Дьэ күн буоллун, мин эһиэхэ бу клеточнай питаниелартан тугу туһаммыппын туһунан кэпсиэм этэ. Мин бастакы туппут продукциям Дековитин радиопротектор диэн. Былырыын декабрь ыйга туппутум Иркутскайгаттан аҕалбыттарыгар. Ларисалаах баран аҕалбыттара. Ону булан мин ровно ыалдьан хаалбытым. Дьиҥэ уолбар диэн акаастаабытым бүөрүгэр бүөргэ игин үчүгэй диэн тугун ссылкаттан ааҕан бараммын. Ону булана тренингэ Андрей Артурович ыарыйдаххытына күҥҥэ иккини, эмтэнэр кэмҥэ иккилиини, күҥҥэ үстэ иһиҥ диэбиттэрэ. Просто оннук испитим. Сотору буолан баран просто ириҥэ бөҕөнү, силиис бөҕөнү таһаарбыта. Просто үчүгэйдик ыраастаабыта. Наһаа үчүгэй продукция эбит. Мин онтон ыла бу кинини олох убаастаан туттабын. Уонна булана бу инулин. Бу куртахха олох искэ-үөскэ наһаа үчүгэй эбит. Буквально бу иллэрээ күн наһаа күүскэ аһаан бараммын киэһэ күүскэ баҕайы олорон эрэммин аһаан аһаан бүстүм уонна арай түүн уһугуннум, куртаҕым ыарытыйарыттан уһугуннум. Ону маны ыламмын сиэтим, өр буолбата да биэс да мүнүүтэ буолбата, аһардан бистэһэ түргэн баайдым, ону үчүгэй баайдык утуйан турдум. Наһаа туһалаах эбит, маны мин сөбүлээтим мин. Уонна бу не уйнулин маны оҕобутугар сиэтэбит. Уонна булана саахардаах ити балтым туһаммыта мантан үчүгэй баайдык. Постоянно инсулинынан укуолланар. 17 хүрбэ буолар этэ саахара. Ону булан нэдиэлэ курдук иһэн баран саахарым 11-гэ түстэ диэбитэ. Бу саахардаах иһин истээх искэ-үөскэ уонна бастаан сиир дьоҥҥо бу искитин-үөскүтүн ыраастанан бараҥҥыт атын продукциялары сиэн аан бастаан не инулинтан саҕалаан диэн сүбэлииллэр. Кардиовитин. Маны булан мин кэргэммэр сиэтибин. Кини сүрэҕэр проблемалаах. Кэнники сүрэҕин туһунан улаханнык хаҥарбат, кэпсээбэт буолар. Ол ата туһалаах. Витамин. Маны иккиэн сии сатыыбыт. Бу хамсык ыарыы кэнниттэн киһи умнуган буоларын хайбаабыт эбит. Бу туохха иһин Альцгеймер утары, мэйии үлэтэ мэйии үчүгэйдик үлэлииригэр туһалаах диэн. Онно былаана бу дикобетин радиопротектор эмиэ. Бу былаана кедровитин. Кедровитин эмиэ наһаа туһалаах. Сайын балтым кэлэ сылдьан тарбаҕы иһэн хаалбыт этэ. Ону манан соттубута уонна чаас курдук аһыахпыт иккэрдигэр ол тарбаҕа испитэ, кытарбыта аһаан хаалбыта. Онно өссө уолум киһи ыалдьыбыта просто манна ыйылыы сылдьар этэ. Ону манна кедровитин баар этэ диэммин өйдүү биэрэн бараммын ат иһигэр таммалаппытым. Ах уонча мүнүүтэ буолбатаҕа, тииһэ ыарыыта ааһан хаалбыта, сарсын күн үөрэмтэни барырлы отой да ыалдьыбатаҕа. Уонна ааспыкка бэйэм сылаас паарка диибин сиэппитим уонна манан соттубутум эмиэ түргэн баайдык аһыйара-кутуйара ааһан хаалбыта. Үчүгэй баай продукциялар. Кэнники буллана бу Success Day, Success Night Самара барартахтан акаастаабыппыт. Онно кэлбитигэр бэйэм испитим. Кэннэрин акаастаан бу булана иккис коробкабытын иһээччибит, кэргэммэр эмиэ иһэрдэбин. Бу булана маны иһэн баран күнү быһа мин Бу күнүс утуйар бэйэм, дьиэҕэ олорор киһи, өлбөт дьылбыа дьиэҕэ олорор киһи күнүс наар утуйар этим. Билигин киэһээҥҥи дылы туох да буолбатах курдук сылдьан кэлэбин. Онтон буоллаҕына бу наһаа үчүгэйдик утуйан турабын. Киэһэ 11-гэ утуйабын уонна сарсыарда түөрт-түөрт аһа тэйэн туран кэлэбин, уһуктан хаалабын. Уубун ханан турабын уонна оннук күнү быһа сылдьабын. Наһаа үчүгэй продукциялар. Уонна бу продукциялартан уопсайынан мин сиһим ыалдьара диэн олох Уох буолбут эбитэ ыалдьыбатар ханнык Уонна да илиим утуйан турара игин суох буолбут эбит. Метеозависимай баҕайы этим, төбөм наһаа ыалдьар этэ. Онтукам муох наһаа үчүгэй уол. Киһи ыалдьыбакка сылдьара, үчүгэй баайдык турара сарсыарда наһаа үчүгэй эбит. Барыгытыгар сүбэлиибин, бу туһалаах продукцияларын туһанан, хакастанан сиэн Наһаа үчүгэй продукциялар. Барыгытыгар сүбэлиибин.